Ayer eras apenas una ilusión que empezaba a florecer. Ayer eras solo una niña que miraba el mundo con la inocencia de los ángeles perdidos en las tardes tropicales de mi pueblo. Hoy, después de 20 años, eres toda una señora que comparte su amor con la familia que el destino la premió. Como pasa el tiempo. Ayer era solo una flor en plena primavera que mostraba al mundo toda su belleza juvenil en medio de las bellas flores del jardín de la vida. Hoy, después de 20 años, no solo sigue siendo la más bella flor entre las flores, sino que te has convertido en la más amorosa madre flor, que repartió en capullo todo el amor de su alma y de su corazón. Cómo transcurre el tiempo, mi amor. Ayer era solo una leve brisa en la calurosa esquina de mis soledades. Hoy eres la dulce lluvia en el verano que refresca el alma. Cómo transcurre el tiempo. Ayer eras mi ilusión, eras mi sueño. Hoy, después de 20 años, eres mi más dulce realidad en el camino de la vida. Miriam, eres única y lo mejor de mi vida. Acuarela. Hace ya mucho tiempo pinté la acuarela de tu ser en el mundo mágico de mi soledad y la colgué en una tarde soleada en la pared infinita de mi alma. Pinté en ella la sonrisa que le regalabas al niño que cada noche ansioso te esperaba para piropear el fuego inmaculado de tus ojos al cruzar la esquina solitaria de mi calle. Plasmé en ella la belleza silenciosa del bosque después de un día lluvioso para matizar la tristeza. Verde de tus ojos soñadores con la belleza de los ocasos perdidos. Hace ya mucho tiempo escribió en mi corazón el más lindo de mis versos hecho pintura y solo hablaba de ti y de tu bella figura. Hace ya mucho tiempo pinté la acuarela de tu alma en la noche de mi soledad y desde entonces cada vez que te nombro se hace día. Acércate, bailemos una vez más, apriétate suavemente a mi cuerpo y déjame acariciarte dulcemente con la mirada. No pienses nada, solo déjate llevar por los acordes melodiosos y tristes de la canción del adiós. No digas nada, solo mira en mis ojos la tristeza de los atardeceres tropicales. Tómalos, son tuyos. Solo te pido que lo guardes en ese rinconcito de tu alma que me pertenece. No te pongas triste. Sigue bailando aferrada a mi cuerpo. No quiero que en nuestro último baile tus ojos se llenen de llanto. Vamos, sigue bailando. Quiero ver en tus ojos la risa y la alegría de los buenos tiempos, cuando nuestro amor florecía cada día una vez más. Por favor, sigue bailando, aunque nos mate la tristeza. Bésame esta noche sin decir nada. Bésame hasta que la sangre brote. Bésame con rabia, es mi despedida. Mañana emigro sin saber a dónde. Bésame en la punta del deseo. Bésame dulcemente en la esquina del martirio. Bésame con ansia en el borde de la gloria. Mañana parto sin saber a dónde. Bésame sin descanso con tu mejor beso. Bésame con alegría mientras llora mi alma. Bésame con delirio, es mi despedida. Bésame hasta que llegue el alba. Bésame con pasión ilimitada. Bésame, solamente bésame, sin decir nada. Llueve torrencialmente sobre la ciudad y tú no estás conmigo.
Cada vez que llueve mi alma se llena de melancolía y se hace más grande tu ausencia. Vienen a mi mente atropelladamente recuerdos bonitos que me transportan a aquellos tiempos en donde tomados de la mano recorríamos bajo la lluvia inclemente los senderos mojados que separaban nuestras casas. Tu cuerpo era mi abrigo y el mío el tuyo. El calor generado por el fuego de nuestro amor nos mantenía seco en medio de la lluvia. Eran los tiempos del amor en plena primavera. Recuerdo el día de mi partida. También llovía torrencialmente y las gotas de lluvia se confundían con nuestras lágrimas. Llovía también en nuestros corazones aquella noche. Hoy que no estás más a mi lado, mi tristeza es cada vez mayor. Amiga, no dejes que te abata la tristeza. Si el amor cerró una puerta, no era el verdadero amor. El amor verdadero es aquel que se comparte con el ser amado eternamente. Es aquel que abre las puertas internas del corazón. El verdadero amor es aquel que en una sonrisa compartida te sube al cielo en un abrir y cerrar de ojos. Es aquel que llora con tu tristeza y ríe con tu alegría. El verdadero amor es aquel que une sentimientos positivos en los corazones. Si el amor toca la puerta de tu corazón y no la puede abrir, ese no es el verdadero amor. Déjalo ir. El verdadero amor llegará a tu vida en cualquier momento y donde menos pienses, para quedarse a vivir eternamente en tu corazón. Si el amor toca la puerta de tu corazón y no la puede abrir, ese no es el verdadero amor. Déjalo ir. No verás nunca más el atardecer en mis ojos, ni podré ver la salida del sol en los tuyos. El amor ya se fue. Ya ese calor que irradiaba nuestros cuerpos en las noches frías buscaron otro rumbo. Ya la risa fresca y contagiosa que compartíamos en cada beso es solo un recuerdo bonito y destrozado. El amor ya se fue. El color de la tristeza. ¿De qué color es tu tristeza, amor? ¿De qué color? ¿Azul, verde, gris, negra, roja o quizás blanca? ¿O es del color del arco iris? ¿Acaso tiene los colores del sol en el ocaso? ¿De qué color es tu tristeza, amor? ¿De qué color? ¿Acaso tiene las tonalidades azules del mar Caribe cargado de sal y cuentos tristes al romper el día? ¿O es verde esmeralda como mi querido mar Pacífico preñado de nostalgia y gritos lastimeros? ¿O será gris como una tarde melancólica y lluviosa? Amor, no me diga que tu tristeza es negra como una noche sin estrella, en donde los sueños y las esperanzas se extravían y solo queda un gran vacío. ¿Sabes de qué color es mi tristeza? Adivina. Bien, como no lo sabe, te lo diré. Mi tristeza tiene el color de la lluvia que irriga mi alma cuando tú no estás. Ahora, dime, amor, ¿de qué color es tu tristeza? Cuando llegaste a mi vida, las nieves eternas de mi soledad se fundieron en mi alma y formaron ríos para fecundar la vida. Mi amor era un volcán apagado, coronado por el frío largo de mis saudades. Era la noche callada, era la noche sin eco, era la tristeza misma conviviendo con la soledad. Pero llegaste tú y encendiste el fuego. Diste calor a mi alma y sabor a mi vida, pero llegaste tú y ahuyentaste la soledad y desterraste la tristeza. Tu amor es un volcán en erupción, mi amor era un volcán apagado. Pero las lavas de tu corazón inundaron mi ser y encendieron mi alma.
Cuando me encontré con tus ojos, eran las 3 de la tarde. Jugueteaba el sol en tu rostro y el viento te acariciaba. Eran las 3 de la tarde cuando se cruzaron tus ojos con los míos. Eran las 3 de la tarde cuando me miraste fijamente y mi alma se derritió ante el presentimiento de lo inevitable. Eran las 3 de la tarde cuando me perdí en tu risueño mirar. Y eran las 3 de la tarde cuando encontré mi destino. Hay poesía en tus ojos cada vez que tú me miras, y en tus labios se materializan los poemas de Neruda. Son tus ojos dos poemas de celestial belleza, con la profundidad infinita de la mar al despertar. Sí, hay poesía en tus ojos cada vez que tú me miras, y en tus labios se materializan los poemas de Neruda. Son tus ojos dos poemas de celestial belleza, con la profundidad infinita de la mar al despertar. Hay poesía en tus labios cada vez que tú me besas, y en tu boca se respira el suave aliento de tu alma. Labios dulces son los tuyos, impregnados con las mieles del amor. Labios húmedos y tiernos, invitación permanente a besar. Hay poesía en tu cuerpo cada vez que tú caminas. Eres perfecta armonía caminando por la calle. Con cada paso que das, tu sombra escribe un poema. Cuerpo de Dios es el tuyo, obra perfecta de Dios en la quietud de la tarde. Hay poesía en tu boca cada vez que me sonríes, y en tus labios se dibuja la sonrisa del te quiero. Mientras exista tu sonrisa, existirás tú, mujer, y mientras existas tú, mujer, habrá siempre poesía. Escribiré tu nombre en mis recuerdos para que vivan en la profundidad de mi alma. Escribiré tu nombre en mis memorias inéditas para que adornen el libro de mi vida. Escribiré tu nombre con mi vivencia. Lo escribiré en el silencio de la noche, con lágrimas de nostalgia y tintas de felicidad. Lo escribiré con los colores del amor y lo decoraré con el sentimiento más puro que mora en mi corazón, el amor. Lo enmarcaré con mi pasión otoñal y lo pondré en la ventana de mi alma, sí, en aquella ventanita que mira siempre al mar. Fuego salvaje en tus ojos. El fuego salvaje de tus lindos ojos verdes aún no se ha extinguido, amor, aún no se ha extinguido. En noches sin estrellas brillan como dos luceros en la inmensidad de la noche alumbrando mi destino. Aunque con el paso implacable del tiempo el brillo del fuego de tus lindos ojos verdes se matizó de tristeza y lo salvaje se convirtió en ternura, aún sonríen con dulzura cada vez que se encuentran con los míos. Amor, el fuego salvaje de tus lindos ojos verdes aún calientan mi ser acongojado en las mañanas frías, cuando la nostalgia matutina cabalga desesperadamente buscando almas inquietas como la mía. Amor, el fuego salvaje de tus bellos ojos verdes hace mucho tiempo encontraron por azar el fuego escondido de mis tristes ojos tristes y se fundieron en fuego enamorado por una eternidad. El fuego salvaje de tus lindos ojos verdes aún no se ha extinguido, amor, aún no se ha extinguido. Que viva la poesía.
Señor, hoy vi tu cielo, me encontraba caminando con la soledad a mi lado, cuando de repente me encontré con unos ojos de mirar desprevenido. Señor, hoy vi tu cielo en la mirada pura y limpia, de unos ojos esmeralda incrustado en el rostro divino del amor. Señor, hoy vi tu cielo en los ojos de belleza profunda y oceánica que adornaban un ángel extraviado en la tranquilidad de la tarde. Señor, hoy vi tu cielo en los ojos grandes, de mirar plácido y sereno, que invitan a soñar eternamente. Señor, hoy vi tu cielo en los ojos de quien es hoy mi mujer. Miriam, you are an angel because you have the most beautiful green eye out of the heaven. Huele a sangre por doquier. Huele a sangre por doquier. Anoche la muerte llegó temprano vestida de incomprensión y se sentó en la esquina del parque. Huele a sangre por doquier. ¡Cuidado!, grita la noche desesperadamente a los condenados por la desgracia, pero ellos se quedaron sordos en una noche infernal de tiroteo. Rueda la sangre por doquier. La muerte hoy con rostro de paramilitar, mañana con rostro de guerrillero, camina con los condenados a excavar las tumbas de los que van a morir en una noche sin luna. Huele a sangre esta noche. Huele a muerte esta noche. La luna no quiso ser testiga de esta masacre. Apagó su luz y se fue a llorar en una esquina del cielo su impotencia y su tristeza. Hay sangre regada por doquiera. La lluvia se negó a lavar las calles ensangrentadas del pueblo. Solo las lágrimas que corrían por los rostros de las viudas y los huérfanos de la violencia intentaron formar un río de perdón que tampoco pudo borrar la sangre inocente derramada. Huele a sangre por doquier. Anoche la muerte llegó temprano, vestida de incomprensión, y se sentó en la esquina del parque. De un corazón enamorado a una ilusión azul. Ayer, mientras la luna brillaba con luz tenue, mi corazón lloraba. Lloraba porque mi ilusión se había ido con la tarde, al igual que las aves se van cuando hace frío en busca de la tibieza de un nuevo amanecer. Estoy triste, infinitamente triste, amiga luna. Tal vez mañana, cuando tú también te hayas ido, mi alma inicie una nueva búsqueda por el sendero de la vida. Adiós, amiga mía. Adiós, adiós. Se enamoró la niña de la mirada triste en la primavera de su despertar. Se enamoró en el silencio de su soledad. Se enamoró en la tarde de una ilusión azul. Se enamoró la niña de la mirada triste, se enamoró de día y se entregó de noche. Su alma pura viajó hasta el infinito y su cuerpo se encendió con la pasión. Se enamoró la niña de la mirada triste, se enamoró con el alma y entregó su corazón, y en medio de albas y atardeceres su vientre floreció. Se enamoró la niña de la mirada triste y el fruto de amor al cabo de 9 lunas llegó, como una estrellita para borrar la tristeza de su corazón. Sin justicia social, el alma muere en cada atardecer y el cuerpo se nutre de rencor.
Sin justicia social, la muerte nos espera en cada esquina en noche de luna llena. Sin justicia social, el trabajo es una ilusión perdida en la batalla de la vida. Sin justicia social, la tierra muere envenenada con sangre inocente derramada. Sin justicia social, el hambre crece en los cuerpos desnutridos de los niños desamparados de mi pueblo. Sin justicia social, la tristeza se pasea en los rostros demacrados de los desempleados de mi patria. Sin justicia social, el amor desaparece lentamente en cada anochecer cuando no hay nada que comer. Sin justicia social, la paz es solo un cuento interminable, irrealizable. Sin justicia social, muere el amor y, como dijo el cantor, muere la vida. De repente el cielo se oscurece, rayos y centellas lo acompañan. Se rumora allá en lo alto que la luna se muere de tristeza. Que se muere de tristeza, qué pena la congoja, a ella que siempre reía y enamoraba los corazones solitarios. A ella cómplice incondicional de los amores prohibidos. ¿Quién será aquel que le está robando su alegría? Le pregunté a la lluvia y no me contestó. Le pregunté al rayo y este enmudeció. Le he preguntado a la noche, lo he indagado con el mar. Viaja hasta el infinito y le pregunté a las estrellas y guardaron el secreto. Solo faltaba el día con su radiante sol y al hablarle de la luna su cara se llenó de arreboles y no me contestó. Este poema es dedicado a una estrella caída en primavera, que pronto se convirtió en la más bella flor de mi jardín. Para mí es Ignacio Mara. Llegó la vida, llegó de madrugada, llegó en plena primavera, con el llanto hecho alegría nació la niña mía. Nació de madrugada, y pronto la madrugada se convirtió en día, porque el sol también quería conocer a mi princesa. Los pájaros cantores compusieron y entonaron cánticos de amor y se lo dedicaron también a mi princesa. El viento matutino también se hizo presente, susurrando suavemente: ¡qué linda es la princesa! Pronto llegó la noche y la luna, allá en lo alto, se regocijaba de alegría pensando cómo robarle a la noche aquella estrella llegada de madrugada. ¿Y saben cómo lo hizo? Le quitó el color de la noche a la piel de mi princesa y la pintó suavemente con el suyo. Por eso mi niña tiene el color de la luna y el encanto de la noche. Llegó la vida, llegó el amor, llegó la alegría y también la tristeza, porque el cielo había perdido una estrella que seguramente algún día regresará al firmamento también de la luna. Me extrañarás en tus noches de bohemia, cuando levantes tu copa para brindar por los buenos tiempos y no me encuentres a tu lado. Me extrañarás cuando en medio de los amigos nuevos tu alma se encuentre sola y sepas que al final de la noche la soledad y el desamor serán tus compañeros al amanecer. Me extrañarás en las noches de luna llena, cuando deambules con la luna a tus espaldas por los caminos de la noche, recordando los tiempos en que el amor florecía con cada palabra, en cada gesto, en cada caricia. Me extrañarás cuando busque los ojos míos entre las miradas anónimas de la multitud en las tardes soleadas del domingo y no encuentres aquellos ojos que sonreían cuando se reflejaban en los tuyos. Sabes, yo también te extrañaré. Mi reina, aunque te vuelvas gorda y barrigona,
y tus músculos se llenen de grasa, aunque te vuelvas vieja y las arrugas dancen en tu piel, aunque tus dientes desaparezcan y tu bella sonrisa solo sea un recuerdo, aunque te quedes sorda y no puedas escuchar los poemas que escribo para ti, aunque te vuelvas ciega y no puedas ver durante la salida del sol mi tristeza, aunque te vuelvas coja y no puedas bailar apretada mi cuerpo como en los buenos tiempos, aunque la diabetes y la artritis incrementen tus dolores en día lluvioso y las hormigas te persigan por doquier, ¿sabes? Eso no importa. Serás por siempre mi reina, mi única reina. Mujer de muchos inviernos y pocas primaveras, ya el paso del tiempo dejó en ti su irrefutable huella. Ya el verano se fue con tu adorable juventud, ya el sol no juguetea con tu sombra como antes, ya no danza las estrellas en el cielo, ni la luz de la luna mujer de muchos inviernos y pocas primaveras, ya las gotas de lluvia que acariciaban gentilmente tus posturas figuras y endulzaban tu rostro de delicado. Hoy ya soy solamente el recuerdo que un momento convertido en eternidad. Mujer de muchos inviernos y pocas primaveras, nuestra alegría es envuelta en verano cantera con sabor de libertad y amor. Hoy, en el otoño de tu vida, todavía esperanza en el corazón, con la mirada perdida del infinito, aquel que te prometió el cielo en una noche gloriosa de la apasionada y se marchó con él. Mujer de muchos inviernos y pocas primaveras, por favor, no esperes más al que nunca ha de llegar ya en el otoño de tu vida. Porque al marcharse no solamente se robó tu corazón, sino que se fue con tu alegría. Y solamente de recuerdo te dejó la sonrisa triste de la niña de ojos tristes que todas las tardes te acompaña en el malecón. Mujer de muchos inviernos y pocas primaveras, la vida real es así. Mujer, te he querido, te quiero y te querré. Déjame beber en tu boca el elixir de la vida. Déjame entrar en la profundidad de tu ser y ser el explorador que siempre he querido ser. Déjame sentir en ti la presencia de Dios. Mujer, ¿recuerdas aquella vez cuando te di un beso por la primera vez, cómo sudabas y tu cuerpo temblaba ante la impetuosidad y atrevimiento de alguien que habías conocido y ya quería sentirte? Mujer, te he querido y te querré, no importa. Dios no lo quiera, que alguna vez puedas compartir sudores en otro cielo, solo sé que tú eres solo para mí. Mujer, ¿quién no ha dicho que mirarse en tus ojos es igual a viajar al infinito y encontrarse con la calidez de la morada del Todopoderoso? Diciendo bienvenido a mí, todo aquel que sabe apreciar en la belleza de unos ojos, en la mirada de un momento, el milagro de la vida. Mujer, te quiero, te he querido y te querré. No me dejes de besar. Te he besado desde siempre y desde la primera vez. Nuestros besos se volvieron necesidad al clarear el día y al caer la tarde. Te he besado desde la primera vez, todos los días. Se encarcelaron nuestros labios por una eternidad. Mis labios conocen desde siempre la geografía de tu cuerpo. Te he besado tiernamente cuando estás dormida y me has besado con rabia cuando estás furiosa. Te he besado con amor cada mañana y me has besado con lujuria a medianoche. Nuestras lenguas todavía libran batallas celestiales en el universo de tu boca. Te he besado desde siempre y desde la primera vez.
y te seguiré besando por eternidad. Por favor, no me dejes de besar porque no sé qué harás. No me pidas que te olvide. Tu amor llegó a mi vida con la fuerza del deseo de las cosas prohibidas. Amor prohibido que embriagaba cada noche el alma. Amor sin compromiso y sin fronteras. Amor sin tiempo y sin edad. No me pidas que te olvide. Amor prohibido era el tuyo. Amor libre era el mío. Cómo temblaban nuestros cuerpos con las primeras caricias. Cómo vibraban nuestras almas atrapadas en la dulce cárcel del amor prohibido. Cómo brillaban en tus ojos el amor cada vez que se miraban en los míos. ¿Cómo quieres que te olvide si en cada encuentro bebimos del elixir del amor? ¿Cómo quieres que te olvide si en las noches de luna llena se enloquecían nuestras almas y se liberaban nuestros cuerpos bajo el embrujo irracional del amor? ¿Cómo crees que voy a olvidarte? Aunque el amor ya se fue, los recuerdos se quedaron viviendo como fantasma por siempre en mi alma. No me pidas que te olvide. No sabía lo que era el amor hasta que me encontré aferrado entre tus brazos en una tarde cualquiera. No sabía lo que era el amor hasta que me encontré bebiendo de tus labios una ilusión que llegó para quedarse. No sabía lo que era el amor hasta que me miré en el espejo de tus ojos y descubrí que podía sumergirme en tu mundo para apreciar las albas y los atardeceres de tu alma y la mía. No sabía lo que era el amor hasta que me di cuenta que reía como un loco en noches de luna llena cuando se emborrachaba mi alma con vino que brotaba de tus senos. No sabía lo que era el amor hasta que empecé a vivir contigo. No sé dónde estás, pero te extraño. Quizás mi corazón no te quería lo suficiente, pero mi cuerpo deseaba lujuriosamente el tuyo cada vez que sentía tu presencia. Físicamente no sé dónde estás, pero conozco perfectamente el lugar donde habitas en mi alma. Vives en mis recuerdos bonitos y en mis tardes de melancolía. Algunas veces lo visito para encontrarme con tu alma, para rememorar los momentos maravillosos que compartimos en nuestros ratos de locura en la penumbra de mi cuarto y en los alrededores de tu casa. Oh, tiempos bonitos, cuando la juventud nos sonreía y la universidad era el pretexto. No sé dónde estás, pero te extraño. Creo que el amor floreció de nuevo en tu vida, porque la alma como la tuya están destinadas para ser amada eternamente. No sé dónde estás, pero te extraño. Quisiera volver a verte una vez más antes de partir. Quizás mi corazón no te quería lo suficiente, pero mi cuerpo te deseaba ansiosamente. Ya eres solo un recuerdo de un sueño bonito que no pudo ser realidad. No sé dónde estás, pero te extraño. I really miss you. Esa noche de soneto en mi alma, la poesía me inunda. En la penumbra del cuarto brillan tus ojos de encanto. Mi corazón se desborda de felicidad infinita cuando siento que tus ojos me sonríen en silencio. El color de tu encanto hace la noche más clara. Parece que la luna siempre te acompañara. En ti todo es poesía de los pies a la cabeza. Tus ojos color de hierba mojada por el rocío me señalan el camino para llegar a tu alma. Esta noche de soneto caminaré con tu alma, beberé de tu fuente hasta saciar mi sed.
en el océano profundo de tu dulce querer. Ven, amiga soledad, acompáñame esta noche. Ven, siéntate a mi lado y trae tu copa y vierte en ella la tristeza de los corazones solitarios. Toma sus lágrimas, son las tuyas y toma las mías. Dejémonos fermentar por un rato hasta que se conviertan en vino, que esta noche quiero emborracharme con vino y tristeza. Esta noche en tu compañía no solamente me beberé tu tristeza y la del mundo, sino que me embriagaré con la tristeza de mi corazón y la soledad de mi alma. Ven, soledad, salgamos a caminar y gritémosles al mundo que esta noche nos bebemos su tristeza y que el embriaguez de la tristeza en alegría terminó. Hoy estoy triste, infinitamente triste, totalmente perdido en el mar de mi tristeza. Tristeza multicolor que se acrecienta con el pasar de la semana. Hoy estoy triste, profundamente triste, totalmente inmerso en el abismo de mi melancolía. Hoy la soledad, la tristeza y la melancolía y la nostalgia viven dentro de mí. Deambulan por mi mundo, me han invadido cual plagas apocalípticas. Quien lo creyera, me estoy enamorando de la nostalgia, nostalgia juguetón y coqueta de mis horas de tristeza, nostalgia de tiempos idos y amores peregrinos. Me estoy enamorando de la nostalgia, nostalgia compañera inseparable e invasora permanente de mis horas de tristeza. Nostalgia, dulce nostalgia. Quiero volar contigo hasta el principio de mi recuerdo. Quiero verte sonreír siempre con tu dulce mirada añeja en mis horas de tristeza. Estoy enamorando de ti, dulce nostalgia, compañera inseparable e invasora permanente de mis horas de tristeza. ¿Podrás enamorarte tú de mí? A todas las almas que en algún momento se ahogan en su tristeza. Cuando llegue el tiempo de partir, cuando llegue el tiempo de decir adiós, me iré sin decir adiós. Me iré lentamente con la fría noche en busca del amanecer. Me iré sin prisa y sin angustia existencial. Me iré a buscar el arco iris en el confín del infinito. Me iré sin tristeza y sin lágrima. Solamente partiré. Amigos, para decir adiós no hay necesidad de decirlo. Cómo me duele el dolor de mi pueblo, Señor. Hoy igual que antes, la violencia vuelve y golpea mortalmente el corazón de mi gente. Cómo me duele en el alma, Señor, el sufrimiento y angustia de mi gente, Señor. Porque el dolor y la desgracia toca siempre en las puertas de los más necesitados. Porque los negros, porque los indios, porque los campesinos siempre riegan los campos con su sangre. Ayer el verde campo, Señor, se tiñó de sangre inocente, sangre de niños, mujeres y hombres olvidados en pueblos perdidos. El fuego de los fusiles y las bombas rompieron el silencio de la noche. El fuego del oro negro iluminó la oscuridad de la noche y abrazó mortalmente a la gente de mi pueblo. Señor, el crudo derramado envenenó ríos y lagunas.
El hambre y la miseria, al igual que los paramilitares y guerrilleros, cual plagas infernales, asolaron los lugares donde la vida florecía. Señor, es cierto que sin justicia social no hay esperanza ni paz terrenal, pero es más cierto, Señor, que sin justicia divina el cuerpo está perdido y el alma condenada. Señor, mi pueblo está esperando. Por favor, no tardes tanto. Por favor, no tardes tanto. Por favor, no tardes más. Al mirarme en tus ojos, sentí la profundidad del infinito. Al navegar en ti, el vértigo profundo de mi sentimiento. Al confiar en ti, sentí el éxtasis de la felicidad buscada. Por eso, hace ya mucho tiempo mi velero echó sus anclas y puedo mirar una bandada de gaviotas marineras acompañado de la tranquilidad de tu verde mirar, amada mía. La noche se ha marchado lentamente. Ya en el horizonte se vislumbran los rayos de la vida. Ya viene el rey, ya viene el sol y con él la alegría. Ya se oye el concierto armonioso de las aves matutina entonándole a Dios una plegaria. Ya vuelve la vida a caminar con la esperanza. Ya se siente en el ambiente el amor de las mil ninfas. Ya la noche se marchó, al igual que mi tristeza. ¿Es el tiempo el que pasa en nuestras vidas o son nuestras vidas las que pasan en el tiempo? ¿Qué importa que sea el tiempo o seamos nosotros? ¿Qué importa que nuestros músculos se aflojen y nuestra piel se arrugue? ¿Qué importa que la vitalidad vaya desapareciendo lentamente? ¿Qué importa que las lluvias de plata empiecen a adornar tu cabellera y a encenizar mis cabellos? ¿Qué importa que la miopía nos invada si para sentirnos no necesitamos lentes? ¿Qué importa que envejezcamos y envejecemos juntos? ¿Qué importa que el tiempo pase o pasemos nosotros si nuestro amor no tiene tiempo? ¿Qué importa que el tiempo pase o no pase si tú eres mi tiempo y yo soy tu tiempo? ¿Qué importa que el tiempo pase o no pase si nuestro amor no muere en la noche ni nace con el día? ¿Qué importa que el tiempo pase o no pase si nuestro amor es infinito como el tiempo? Que viva la poesía. ¿Qué puedo enseñarte yo si todo lo aprendimos juntos? Aprendimos a caminar bajo la lluvia en las tardes matizadas de tristeza, abrazando una ilusión que se volvía esquiva en cada esquina de la vida. Aprendimos a soñar despierto sin perder la esperanza de un futuro feliz. En medio de un mar embravecido y tormentoso, aprendimos a perdonarnos con un toque sutil, una mirada comprensiva y sin reproches. ¿Qué puedo enseñarte yo si todo lo aprendimos juntos? Aprendimos a caminar por lechos de abrojo al igual que por lechos de flores y ambos lo disfrutamos. ¿Qué puedo enseñarte yo si todo lo aprendimos juntos? Aprendimos a cultivar los sentimientos con detalles sencillos y hoy cosechamos el amor a borbotones. ¿Qué puedo enseñarte yo si todo lo aprendí contigo? Reingeniería. Voy a sacarte de mi vida para siempre. Voy a hacer reingeniería en mi alma. Voy a borrar tu rostro de mi archivo y eliminar para siempre mi tristeza. Voy a editar mis recuerdos más queridos y quizás encuentre un archivo de tu risa. Con nostalgia lo contemplaré una vez más y con un clic lo mandaré al infinito. Que viva la poesía. Sembramos la semilla de la vida en el jardín de la esperanza en una noche llena de estrellas bajo la luz enamorada de la luna. Sembramos la semilla de la vida con el sudor de nuestros cuerpos
y el gemir de nuestras almas y el latir acelerado de tu corazón y el mío. Sembramos la semilla de la vida, arrullados por los acordes embriagantes de aquella vieja canción que suavemente con sus notas melodiosas rompían el silencio profundo de la noche. Con el paso del tiempo, nuestro jardín se llenó de flores y en nuestro huerto se cosechó el amor. Hoy, en la plenitud de nuestras vidas, levantamos los ojos al cielo para agradecer a Dios en una plegaria silenciosa y decirle que nuestro jardín de la esperanza es el jardín del amor hecho realidad. Brillarán tus ojos con el primer rayo matutino arropado en otros brazos. Sonreirán al verse reflejado en la hoguera naciente un nuevo despertar amoroso. Temblarán tus carnes ante el toque sutil y lujurioso de tu nuevo compañero y serás feliz por el resto del día. Arderá tu cuerpo al empezar la noche, sonreirá tu alma en la cálida penumbra. Besarás otros labios con pasión desenfrenada y harás el amor en plena madrugada. Serás feliz por el resto de la noche. Después del amor te envolverá la ternura y quizás lágrimas de amor o tal vez de nostalgia se asomen a tus bellos ojos grandes. Besarás suavemente, suave y dulcemente a tu nuevo amor y dormirás feliz hasta el amanecer. Pero no olvides que en tu sueño yo estaré presente, al igual que siempre para recordarte que como yo te amaba nadie te amará. Y si una sonrisa se dibuja en tus labios mientras sueñas conmigo, no le digas a él que soñabas conmigo y hazle feliz por el resto del tiempo. Que viva la poesía. Si vienes a buscarme, me encontrarás en el lugar de siempre, en nuestro querido lugar, sí, en aquel lugar donde la magia se volvía realidad, en aquel lugar sin tiempo y sin distancia, en donde podíamos desde el fondo del mar, tomados de la mano con la alegría flor de piel, mirar la salida del sol cada mañana. Si vienes a buscarme, me encontrarás allí, porque la magia aún no se ha marchado y no la dejaremos ir. ¿Recuerdas? Cuando se trataba de oscurecer nuestro lugar, era porque en tu alma serenaba la tristeza y la melancolía, y en mi corazón llovía doblemente tu tristeza. Pero ahí estaba la magia, y pronto hacía diluviar en nuestras almas felicidad y alegría que compartíamos en cada atardecer. Si la magia se marcha, abandonaremos nuestro lugar, nos iremos con ella hasta un lugar que aguarda por nosotros en cualquier parte del cielo. Si me dejas, la noche se morirá de tristeza, las estrellas dejarán de brillar, la luna perderá la magia de su encanto, las olas del mar no podrán arrancarme la melancolía. La suave brisa marina solo será un lamento continuo. Si me dejas, mis sentimientos y mi alma congojada naufragarán en el mar de la tristeza el día que te vayas. Si me dejas. Solo tus huellas quedaron sobre la arena de mi playa. La noche se marchó deprisa con la llegada del alba y un sol triste se insinúa ya en el horizonte. Llora mi alma con tu partida. Solo tus huellas quedaron sobre la arena de mi playa. La noche veraniega terminó, el verano se marchó en busca del otoño tristemente y yo me estoy quedando con mi soledad aquí en la playa. Llora mi alma con tu partida. Te veo partir y yo me quedo. Tú te alejas lentamente hasta desaparecer la distancia. Tus huellas marcaron el camino
de tu adiós y escribieron en la arena: te querré siempre, pero tengo que irme. Llegaste tarde a mi vida. Llora mi alma con tu partida. Te vi partir y yo me quedé solamente con tu dulce recuerdo y tu huella sobre la arena. Sí, aquellas que ni las olas del mar pudieron borrar de nuestra playa. Sombras que se mueven silenciosas en la oscuridad de la noche. Sombras perdidas que se abrazan en el silencio de la noche. Sombras que se rompen en gemidos amorosos mientras se contorsionan lentamente en la inmensidad de la noche. Sombras extraviadas, sombras vagabundas, sombras amorosas. Sombras que tomaron el camino de la noche hace ya mucho tiempo. Sombras que renunciaron a la luz del día y se extraviaron por los caminos de la noche. Sombras que descubrieron el amor mientras deambulaban solitarios los caminos de la noche. Sombras que encontraron el amor que les llegó el día del mundo mágico de la noche. Sombras extraviadas, sombras vagabundas, sombras amorosas. Sombras felices que se detienen, sombras que se besan y empiezan suavemente la danza del amor, al compás de los latidos de sus corazones en el silencio de la noche. Sombras felices del reino infinito y libre de la noche. Sombras extraviadas, sombras vagabundas, sombras amorosas, sombras libres y dueñas de la noche, como las envidio desde mi cárcel de luz. Somos dos almas unidas en la tibieza de la noche, dos almas que palpitan al unísono mientras beben el elixir del amor, dos almas que en el clima de sus fantasías amorosas descubren universos nuevos en la galaxia de los imposibles, dos almas que convierten sudor y lágrima en fuentes de vida eterna, dos almas abrazadas por el fuego de los sentimientos puros. Somos la vida misma. Te besaré suavemente en el silencio de la noche. Tomaré de tus labios las mieles de tu alma. Besaré en la penumbra el brillo de tus ojos y me encontraré en el camino de tu corazón. Cubriré tu cuerpo con el calor de mis besos. Recorreré tus accidentes sin cansancio. Treparé tus montañas sin el afán de la primera vez y descenderé por tus entrañas hasta el fondo. Te besaré sin tiempo y sin descanso. Te besaré con mi alma y me besarás con la tuya en un beso infinito hasta que el alba llegue. Te volveré a besar en el puerto de tus ojos, navegaré por el mar de tus pupilas y seré por siempre el marinero de tu corazón. Revisando las paredes de mi alma, encontré incrustada tu presencia en esa esquina que bordea entre el amor y el deseo. Me detuve y me pregunté si lo nuestro fue amor o solo un deseo que nos devoraba dulcemente. Hoy, después de muchos años, me doy cuenta que lo nuestro fue mucho más que el deseo carnal que nos embriagaba cada noche. Mentiría si digo que fue igual al amor que siento ahora. ¿Por qué te dejé ir cuando tenía todo un mundo para compartir contigo y mi corazón no lloró con tu partida? Pero quiero que sepas, en el lugar donde estés, si alguna vez el destino te coloca al frente de estas líneas, que mi corazón nunca olvidará los momentos maravillosos que vivimos al calor de nuestra pasión juvenil.
Cuando recorro la universidad veo tu imagen virtual con su uniforme blanco recordándome que su amor era mucho más grande que el mío. Mi corazón te dejó ir, pero pasaste a vivir eternamente en mi alma. Te estaré esperando. Regresarás a mí porque soy el significado de tu vida. Regresarás con la cabeza baja y la mirada perdida en los recuerdos. Regresarás con tu alma cargada de experiencias nuevas y vivencias agridulces que no lograron borrar los momentos vividos junto a mí. Regresarás cansada de viajar sin rumbo por caminos desconocidos. Regresarás con una sonrisa que quiere ser alegre, pero es la tristeza misma saliendo de tu boca. Regresarás de nuevo y yo te estaré esperando con los brazos abiertos, porque vivir sin ti es vivir sin vivir, es morir lentamente en la nostalgia. Sí, no lo niego, te estaré esperando, porque mi vida sin ti no tiene sentido. Te estaré esperando porque tú eres también el significado de mi vida. Partiste cuando apenas empezaba a deslumbrar el día. Partiste en busca del Creador. Partiste en busca de tu destino final. Partiste con la sonrisa triste del que se va. Te fuiste y no te has ido, Padre mío. Cuando me miro al espejo te encuentro en ese mundo virtual acompañándonos con tu sabio silencio. Cuando levanto los ojos hacia el cielo, buscando a Dios, te encuentro como una estrella que baila y canta, acompañado de su vieja guitarra, salmos de alabanza al divino Creador. Cuando miro a mis hijos, te veo a ti a través de ellos, Padre, te fuiste y no te has ido. Cuando contemplo a mi madre, virgencita de cabellos canos en la soledad de la tarde, y la oigo hablar con alguien que solamente su corazón conoce, sé que eres tú, el que todavía le envía ramos de rosas invisibles y le compone versos de amor en la tibieza de los atardeceres. Padre, te fuiste y no te has ido, porque al partir solamente fuiste a preparar el camino que tendremos que andar algún día. Padre, te fuiste y no te has ido. Vivirás eternamente con nosotros hasta el final del camino. Esta poesía fue compuesta a mi padre José Parmenio Hurtado, quien me enseñó el camino. Mujer, te he amado tanto y de todas las maneras, que de tanto amarte mi cielo se me enfermó el corazón. Te he amado cuando apenas empezaba a descender la tarde, te he amado también al despuntar el alba. Te he amado en la playa en noches de luna llena, te he amado en las tardes perezosas del verano, te he amado también bajo la gentil lluvia del otoño, te he amado sobre el verde fresco de la hierba verde. Te he amado también en los pétalos de las rosas de la primavera, te he amado a la orilla del río cristalino y en sus aguas puras y mansas que bordean el camino. Te he amado también en la sonrisa cansada del otoño, te he amado en la ternura de un pájaro encinto. Te he amado también en el canto a la vida de las ballenas jorobadas, te he amado en la alegría del domingo y la nostalgia del lunes. Te he amado en el cielo alto y en las estrellas matutinas, te he amado también en la belleza profunda del océano. Tu amor ha sido como un río de aguas turbulentas y profundas que ansiosamente en su continuo transitar buscan su destino final, que es el mar, que es mi corazón. Mujer,
Te he querido de tantas formas y de tantas maneras que de tanto quererte se me enfermó el corazón. Mujer, eres mi vida y también eres mi muerte. Que viva la poesía. Quiero besar tus labios otra vez esta noche y saborear de nuevo la gloria de tu aliento. Quiero emborracharme con el vino de tu boca y perderme en los caminos inéditos de tu alma. Quiero besar a tus alegres ojos otra vez a medianoche, cuando la luna del verano derrame su luz sobre la playa y el suave rumor de las olas que mueren en la arena susurren suavemente nuestros nombres. Quiero besar a tus ojos dormilones bajo la luz del primer rayo de sol, mientras la brisa matutina nos envuelve lentamente en un abrazo en la soledad de nuestra playa. Quiero dormirme besándote sutilmente otra vez el alma, para despertar a mediodía en la gloria de tu abrazo y creer que estoy soñando todavía. Que viva la poesía. Te quiero porque te quiero y porque te quiero te odio, y de tanto odiarte te quiero más que a la vida mía. Te quiero porque te quiero y porque te odio, te quiero. Te odio cuando eres tristeza matutina, pero te quiero cuando eres alegría vespertina. Te quiero porque te quiero y porque te quiero te odio. Te odio cuando te da por ser como no eres en la madrugada fría, pero te quiero como eres en las noches calientes del verano alegre. Te quiero porque te quiero y porque te odio te quiero. Te quiero porque tienes la alegría infinita del niño travieso perdido en la lluvia de la tarde, pero te odio cuando tienes la tristeza a flor de piel. Te quiero porque te quiero y porque te quiero te odio. Te quiero porque tienes la sensibilidad y la ternura contenida en una lágrima amorosa, pero te odio cuando eres un mar de recuerdos idos. Te quiero porque te quiero y porque te quiero te odio. Te quiero porque eres ingeniería divina, pero te odio porque no te merezco al anochecer. Te quiero porque te quiero y porque te odio te quiero. Te quiero porque eres mi vida, pero te odio porque eres mi muerte. Y ante este gran dilema me moriré odiándote para resucitar queriéndote eternamente. Mujer, por favor no cambies, sigue siendo como eres. Déjame amarte esta noche, porque después del amor siempre viene la ternura. Déjame saborear las mieles de tu alma en plena madrugada, porque después del amor siempre viene la ternura. Déjame refugiarme en la calidez deliciosa de tu abrazo sensual para sentir el aroma de tu cuerpo, porque después del amor siempre viene la ternura. Déjame susurrarte suavemente mi sinfonía inconclusa de amor, mientras exploro tu universo al calor de los besos, porque después del amor siempre llega la ternura. Déjame entrar en tu ser por la puerta de tu corazón para descubrir los secretos escondidos de tu alma. Gracias, la ternura ya está aquí. Cuando te encontré en un recodo del camino, supe que eras la mujer que siempre había soñado. Lo raro fue que siempre estuviste allí, tan cerca y tan lejos de mi caminar, pero estaba ciego, tan ciego que no podía distinguir en la profundidad de ese dulce mirar callejero de tus hermosos ojos verdes la inmensidad de tu existencia. Hoy tú eres mi mar, eres mi orilla, eres mi ola, eres mi cielo, eres mi faro, eres mi gaviota, eres mi amor.
Eres mi mujer, eres la madre de mis hijos, eres mi futuro y lo más importante es saber que viviré contigo eternamente por el resto de las vidas infinitas que tendremos hasta el final de los tiempos. Un año más has de cumplir mañana, un año más con la cara al sol, como nos pasa la vida. Un año más de tristezas mínimas y alegrías máximas. Un año más la lluvia te vio caminar por las calles mojadas tomadas de mi mano. Un año más la luz de la luna en tu ventana glorificó nuestras noches de amor en el silencio de la noche. Un año más has de cumplir mañana. Habrá fiesta en el ambiente, florecerán más temprano las orquídeas de tu jardín, los trinos de las mirlas musicalizarán dulcemente tu lindo despertar. Mañana se vestirá de fiesta mi alma, me desvelaré a tu lado para velar tu sueño. Y antes que el primer rayo de sol se filtre en tu ventana, te miraré tiernamente y jugaré con mis besos, esas lágrimas de alegría que acompañan tu bestia. Feliz cumpleaños. Un grito de alegría rompió la oscuridad y de repente la noche se hizo. Un grito de dolor se quebró en la noche y una linda esperanza iba a calmarlo. Un grito vagabundo rompió el silencio de la noche y un rayo de ternura vino a remendar la noche. Que viva la poesía. En esta Navidad voy a quemar mi corazón en la hoguera de tu amor. Recogeré las cenizas y con ellas moldearé un nuevo corazón que cante a la vida en cada amanecer. Un nuevo corazón lleno de magia que convierta la tristeza en alegría cada vez que se nuble el horizonte de nuestros caminos. En esta Navidad voy a quemar mi corazón en el volcán de tu amor. Recogeré las cenizas y con ellas moldearé un nuevo corazón que reconforte el alma en cada atardecer. Un nuevo corazón donde no tengan cabida el odio, el resentimiento ni el rencor. Sentimientos que degradan las almas y corrompen los espíritus. En esta Navidad voy a quemar mi corazón en el fuego de tu amor. Recogeré la ceniza y con ella diseñaré un nuevo corazón que palpite solamente por ti cada vez que vea al final de la lluvia el arco iris. Un corazón con la inocencia y la alegría de un niño en Navidad, la locura mágica de un poeta y la creatividad amorosa de mi viejo corazón. En esta Navidad voy a quemar mi corazón en la hoguera celestial de tu pasión. Recogeré las cenizas y con ellas moldearé mi nuevo corazón. Un corazón donde el amor compartido con el alma que se ama haga su nido y se quede a vivir eternamente. Ven a escuchar. Ven a escuchar mi silencio en la tristeza fugaz de la bahía, donde los barcos viejos, al igual que los viejos, se mueren de viejo. Ven a escuchar mi silencio en la melancolía de la noche, mientras la bahía duerme el sueño de los justos que se fueron sin decir adiós. Ven a escuchar mi silencio en la soledad del alba, que llega lentamente a saludar el nuevo día. Ven a escuchar en mi silencio la dicha inédita de mi alma mientras el sol ríe de nuevo al ver en mi rostro la alegría. Ven a escuchar en mi silencio el placer que estoy sintiendo una vez más al compartir mi risa y mi tristeza al calor de mediodía. Miriam, nombre de mujer, criatura divina, la blancura de tu ser y la divinidad de tu alma ocupó mi existencia. Ven, mi amor,
camina al lado mío hacia el mar. Mira, Dios nos está llamando. Mira, Miriam, ayúdame con la carga. Ven, la noche ya se acerca. Ven, la noche ya está aquí. Ven, acuéstate a mi lado y déjame disfrutar del placer divino del amor. Ven, Miriam, la noche ya se fue. A lo lejos el sol brilla entre las nubes matutinas. El sonido del mar y el aletear de los pájaros anuncian que el día ya llegó. Ven, caminemos juntos hasta que tú sientas que eres parte integral de mi vida y del universo. Mira, Miriam, estamos unidos y nos hemos convertido por la divina gracia en hermafrodita para vivir en ti, que tú vivas en mí por el resto de los siglos. Vete, tristeza, no te acerques mucho, aléjate de mi mundo, vete cuanto antes y lo más lejos posible, que no quiero que mi alma se llene de tu aliento. Vete, tristeza, con tu carga de amargura, este no es tu lugar. Aléjate de mi gente, aléjate de mi pueblo. Tú sabes bien que eres la muerte lenta de las cosas y el partir mañanero de la vida, porque la vida con tristeza es igual a caminar entre las sombras. ¿Sabes? Me contaron que estás inundando lentamente de melancolía las caras aún sonrientes de la gente de mi pueblo. Por favor, tristeza, no te apoderes del alma de mi gente. Por favor, tristeza, no te acerques a robarnos la alegría. Cuando te sientas sola, cuando la tristeza te inunde, búscame. Toca la puerta de tu corazón y allí me encontrarás. Cuando te sientas sola y la tristeza baje por tus mejillas convertidas en lágrimas, ven, llámame. Solo toca la puerta de tu alma y vendré para enjugar tus lágrimas con mis besos. Cuando te sientas perdida en la inmensidad de la soledad de tu tristeza, invócame. Tú sabes que siempre estaré en ti y tú sabes que siempre podrás contar conmigo para enseñarte el camino de la vida, con lágrimas de felicidad y ausencia de tristeza. Me gusta soñar volando porque al volar mi alma se libera de las cadenas del cuerpo y siento la libertad fluyendo por todos los poros de mi ser. Me gusta soñar volando porque al volar las penas del alma desaparecen y los sentimientos positivos me embriagan de alegría. Cuando sueño volando, la felicidad me envuelve durante todo el viaje. Todo se torna posible, todo es alcanzable. Qué lindo es soñar volando. Qué agradable es sentir la brisa acariciándote el alma. Qué gracioso, qué grandioso es apreciar el milagro de la vida desde lo alto. Qué lindo es soñar volando y no despertar jamás. ¿No has soñado alguna vez volando? Inténtalo y vivirás una experiencia maravillosa. Al día siguiente verás un mundo mejor, lleno de posibilidades infinitas al alcance de tu mano. Inténtalo, lo disfrutarás. Ya se fue la juventud de tu dulce rostro, en cada despuntar del alba marinera. Ya en tu mirar se refleja la tristeza del atardecer tropical, y esa alegría matutina de tu mirada fresca es solo un recuerdo perdido en la oscuridad de la noche. Y esas perlas de mirar sonriente que aún habitan en el templo divino de tu boca se entristecieron de repente. Ya esa mirada enloquecedora que derretía corazones y fundía almas se perdió en el horizonte. Ya se fue la juventud y se vino la tristeza. A lo lejos, allá en el infinito, se oye suavemente el murmullo de la lluvia que tristemente le dice adiós a nuestra juventud. Ya se fue la juventud, ya la tristeza llegó. Bonjour, tristeza. La casa está vacía. Este poema fue compuesto
En el novenario de mi querida madre, Eloísa Minota de Hurtado, y declamado en su última noche. La casa está vacía, mamá. Tu cuerpo yace en una esquina de la sala de tu casa. La casa que te vio remendar la noche y tejer tus sueños en las madrugadas. La casa que te vio reír y llorar de alegría en los días de triunfo hoy está triste. Mamá, tu vieja casa de madera, el hogar que construiste con ese amor que brotaba borbotones por tu alma en compañía de tu esposo y los frutos de vuestro amor. Hoy, sin la calidez y el sudor impregnado en las tablas de madera, que con dedicación y esfuerzo clavaba mi padre día a día al salir de su trabajo, añora tu presencia. Aunque ya no existe más tu vieja casa de madera, la casa bendita que te vio en las madrugadas del tiempo dar a luz tus últimos 6 hijos y sus tablas dieron paso al frío cemento de tu nueva casa. La casa que te vio envejecer, mientras de tus labios cada tarde se escapa una oración, también llora de tristeza. Hoy, tu casa, mamá, se llenó de caras dolientes, hijos, hijas, nietos y nietos, parientes y amigos. Coparon todos los espacios de la sala a la cocina, pero se siente, madre, un inmenso vacío, un vacío tan grande, madre, que no hay ser en la tierra que lo pueda llenar. Mamá, tu casa, mi casa, nuestra casa ya no será la misma sin tu presencia. Ya tu figura terrenal no estará presente a la hora del Ave María, ni se oirán tus plegarias al despuntar el día. Y aunque te busque por toda la casa, en tu cuarto solamente estará tu cama vacía, tus pasos ágiles y alegres que con el tiempo se convirtieron en pesados, lentos e inconfundibles, ya no sonarán anunciando tu maternal presencia, sino que serán solo un recuerdo sin eco. Mamá, hay un frío en la casa, un frío cortante, un frío mudo, un frío silencioso, un frío que no solamente cala mi cuerpo, sino que cala mi alma. Mamá, sin tu presencia siempre habrá frío en tu casa y en mi alma. Y un inmenso vacío en tu casa vivirá por una eternidad. Este poema fue escrito con inmenso dolor y declamado en la última noche de mi querida madre. Aquí estamos, mamá, tu cuerpo ya se fue, pero tu espíritu mora en todos los rincones de la casa. Es verdad que ese vacío inmenso que dejaste no lo llenará nunca nadie y que se sentirá por una eternidad. También es verdad que es tan grande tu amor que convertido en calor inundará la calidez, de calidez, armonía, tu nueva casa e intentará mitigar la tristeza, la soledad y el frío de nuestros corazones. Hoy estamos aquí en tu novenario, cumpliendo tu mandato. Estamos casi todos. Pero ahí,
Por ahí está Norma, tu hija mayor, la hija querida de mi papá, la que se volvió ermitaña, la que se enclaustró y al igual que tú da la vida por sus hijos. Más allá está Eloísa, la de la voz bonita y la suerte a flor de piel, la querida Lola. La de la voz privilegiada que cantaba para ti melodías que salían del alma y erizaban la piel. En el centro de la sala está René, el orgullo de la casa, el hombre que inició el camino que tú le señalaste, el hijo noble, el hermano fiel, el reemplazo de papá, el primer ingeniero de la casa, el hermano, el amigo de los brazos extendidos, el consejero, el triunfador. En una esquina de la sala está Niñito, el que se elaboró su mala suerte en los caminos mundanos de la noche, tu querido hijo, el que se quedó siendo un niño travieso al igual que Pepito, el de tu inolvidable bonito, la hija en cual yo creo alcanzaste a ver reflejados los logros profesionales que tejiste en las noches del tiempo. Formando un trío se encuentran las menores de tus hijas, tu Antoñita, la abogada, pequeñita de estatura como tú, Luz Marina, la baterióloga, la otra pequeñita, y Consuelo, tu ingeniera. Hubo un ramillete de rosas que florecieron de tu vientre y le dieron luz a la comarca, unos capullos que tú moldeaste y hoy son el orgullo al igual que todos tus hijos y nietos de la región. Moviéndose de aquí para allá está Livia, la profesora Livia, tu hija adoptiva que siguiendo tus consejos venció todos los obstáculos y potenció su autoestima. También está Juan Carlos, el gordito de oro, tu nieto querido, el cuidandero en cuyos brazos pasaste a la eternidad. Mira y oye, mientras de su carita triste baja una lágrima y piensa en la abuela que nunca más volverá. Solo falta una de tus hijas, falta la que más te quiso, la del carácter fuerte y la nobleza a prueba, tu amiga, tu hija, tu compañera, la que nunca se fue de la casa, la que siempre te acompañó, la que conversaba contigo todas las tardes, tu confidente, el primer reemplazo de papá. Solo falta esperanza. El ángel que hace 5 años viajó a los cielos en compañía de mi padre y en compañía de mi Padre te preparó el camino para tu llegada al paraíso. Aquí están todos los que te quisieron, te quieren y te querrán. Los que esta noche cantarán alabanza al divino Creador y recordarán y te recordarán por siempre. Y también estoy yo, tu querido Quiquito, como tú me decías, el niño enfermizo que te trasnochaba y por el cual derramaste muchas lágrimas pidiéndole a la Virgen de Fátima el milagro de mi salud. Aquí estoy yo, mamá, con el alma partida y los ojos llorosos escribiendo estas letras. Aquí estoy yo, mamá, dando testimonio de que los consejos de una madre y el amor de una tristeza de tu pueblo, que hasta el cielo se puso a llorar el día de tu entierro.
Cali, septiembre 25 del 2004. Silencio. Silencio profundo. Silencio cortante. Silencio mudo. Silencio penetrante. Silencio sordo. Silencio de coma. Silencio de muerte. Silencio sin palabras. Silencio sin sonrisa. Silencio trágico. Silencio de muerte. Silencio sin adiós. Silencio sin llanto. Silencio de muerte. Silencio virginal. Silencio virtual. Silencio esotérico. Silencio entrópico. Silencio místico. Silencio de muerte. Silencio del silencio. Silencio de la carne. Silencio de la sangre. Silencio del alma. Silencio de muerte. Silencio. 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 En coma. De repente todo se volvió silencio, un silencio agudo, silencio cortante, silencio que atrapó tu cuerpo y tal vez tu alma, silencio que se convirtió en quietud y tu cuerpo relajado se cansó de batallar. Habías entrado en coma. Estabas muerto en vida. ¿Para qué sirve la vida cuando los músculos no responden? Cuando la sonrisa se va sin decir adiós, cuando el dolor aparentemente no hiere ni lastima. Señor, ¿para qué sirve la vida en coma? Si la alegría ya no ilumina el brillo de tus ojos, ¿para qué vivir en coma? Si ya tu rostro no refleja ni tristeza ni alegría. Señor, que solas se quedan las almas. Señor, ¿para qué sirve la vida? La luna en el cielo brillaba recién. Las nubes pasajeras escondía su tristeza. La noche acababa de expirar. En los brazos de la madrugada que nacía, el repicar del teléfono rompió el silencio de la noche y con su ring ring trajo la mala nueva. Corrí angustiado a contestar y la voz sollozante de mi hermana confirmaba lo que mi alma presentía. Acababa de dejar su morada terrenal, el alma pura y bendita de mi querida madre. Quise llorar un mar de lágrimas y no pude. La fuente de lágrimas encharcadas en mi alma solo bombeaba sollozos y quejidos, mientras mis ojos secos se morían de tristeza. Entonces quise gritarle a la madrugada lo que mi mente pensaba y tampoco pude. Mi voz se apagó lentamente como candil que muere y se ahogó con mis penas en los brazos del amanecer. Salí al balcón y te busqué en el firmamento que ahora resplandecía. Y te encontré, madre querida, en una estrellita que acababa de nacer. Y desde allá me sonreía y telepáticamente me decía, ten valor, hijo mío, y no llores porque ya estoy con Dios disfrutando del paraíso. En esta madrugada de muerte, soñé, madre querida, contigo. Te vi vestida de luz recorriendo los caminos del cielo, del brazo de mi padre que reía y lloraba de alegría por tenerte de nuevo. Te vi vestida de luz llevando tomada de la mano a tu esperanza, a Esperanza tu hija, tu compañera, tu querida hija. El ángel que viajó una tarde de junio a preparar tu llegada. Mamá,
El día amaneció triste aquí en la tierra. Pero mi corazón y mi alma, aunque acongojada, elevaron a Dios una plegaria de amor y agradecimiento por habernos dejado disfrutar de tu presencia terrenal por casi 9 décadas. Décadas de amor y de ternura por los caminos infinitos del cielo. En las tardes boreales, tres almas que en la tierra Dios unió y la muerte no logró separar, disfrutan de la gloria en los brazos del Señor. Esperanza. Hoy escribe mi tristeza desde lo más profundo de mi dolor. Esperanza, la hermana querida, ha emprendido el viaje sin retorno hasta el infinito. Cómo duele la muerte, Señor, cómo duele. El calor que irradiaba tu cuerpo se marchó en lenta agonía con tu alma por los caminos desconocidos del cielo, y el frío de muerte te envolvió una tarde y se quedó en tu cuerpo para siempre. Cómo duele la muerte, Señor, cómo duele. Esperanza, mi hermana. Partiste sin decir adiós cuando nadie lo esperaba. Te fuiste de primera en busca de papá por los caminos del cielo y nos dejaste sumergidos en la tristeza y llanto. Cómo duele la muerte, Señor, cómo duele. Esperanza, querida hermana. La calle que te vio cruzar por las mañanas ya no será la misma. Ahora pasearás por los caminos del cielo al lado de nuestro Padre. Tu casa se llenó de un silencio frío y cortante, como el dolor que cruza mi alma. Como duele la muerte, Señor, como duele. Esperanza, hermana querida. La casa paternal sin tu presencia ya no será lo mismo. Mi madre te esperará todas las mañanas sabiendo que nunca más volverá, y aunque ella sabe que nunca más retornará, conversará contigo hasta caer la tarde. Como duele la muerte, Señor, como duele. Esperanza, hermana querida. Te lloraremos porque con nuestras lágrimas haremos un jardín con flores de llanto, donde diariamente vengan los pájaros a entonar canciones de amor como a ti te gustaba. Como duele la muerte, Señor, como duele. Esperanza, la hermana querida. Te fuiste sin decir adiós en busca del Creador. Te fuiste entera, completa como Dios te trajo al mundo. Recuerdo aquella tarde cuando en estado comatoso descubrí que una pequeña lágrima se asomaba por tus ojos y el palpitar de tu corazón se aceleró cuando oyó nuestras voces. Quizás tu alma no se escuchaba, pero tu cuerpo no respondía. Dios te necesitaba a su lado. Como duele la muerte, Señor, como duele. Esperanza, la hermana querida, cuidaremos de tus hijos y tu casa seguirá siendo la más bonita del barrio. Pero tu espíritu estará allí. Descansa en paz, querida hermana. Velaremos tu sueño eternamente hasta que nos volvamos a encontrar en la morada de Dios. Como duele la muerte, Señor, como duele. Doblan las campanas de la iglesia, invitan a un funeral, es el entierro de esperanza. Como duele la muerte, Señor, como duele. Te fuiste y no te has ido. A mi padre José Parmenio, quien me enseñó el camino. Partiste cuando apenas empezaba a alumbrar el día. Partiste en busca del Creador. Partiste en busca de tu destino final. Partiste con la sonrisa triste. Cuando no ibas a ver
todavía le envía ramos de rosas invisibles y le compone versos de amor en la tibieza de los atardeceres. Padre, te fuiste y no te has ido, porque al partir solamente fuiste a preparar el camino que tendremos que andar algún día. Padre, te fuiste y no te has ido. Vivirás eternamente con nosotros hasta el final del camino. Un 23 de enero de 1994. Hace ya 4 años te fuiste con la madrugada. Partiste silenciosamente sin decir adiós. Te fuiste pero no te has ido. En el ambiente aún se siente fuertemente tu presencia. Partiste en tierra extraña, alejado de tu mar, lejos de tu costa. Eran las 3 de la madrugada de aquel fatídico día, cuando el presentimiento inminente de tu partida final se hizo presente. Te fuiste con el alma. ¿Cómo sería mi tristeza que hasta el teléfono lloró conmigo cuando trajo en su repicar la mala nueva? Mi madre me preguntó, ¿se fue Parmen? Sí, señora, le contesté. Se fue a vivir eternamente en nuestros corazones. Señor, cómo te fría la muerte. Partiste en tierra extraña, alejado de tu mar y de tu gente, pero tu deseo final se cumplió y volviste a tu tierra el mismo día. Como lloraba tu pueblo, Padre mío, el día de tu regreso. Hasta el cielo repentinamente empezó a llorar de tristeza. Como lloraba tu pueblo, Padre mío. Hoy, después de 4 años de tu partida, las olas del mar preguntan por ti cada mañana. Ya se fue la juventud de tu dulce rostro, en cada despuntar del alba marinera. Ya en tu mirar se refleja la tristeza del atardecer tropical, y esa alegría matutina de tu mirada fresca es solo un recuerdo perdido en la oscuridad de la noche. Y esas perlas de mirar sonriente que aún habitan en el templo divino de tu boca se entristecieron de repente. Ya esa mirada enloquecedora que derretía corazones y fundía almas se perdía en el horizonte. Ya se fue la juventud y se vino la tristeza. A lo lejos, allá en el infinito, se oye suavemente el murmullo de la lluvia que tristemente le dice adiós a nuestra juventud. Ya se fue la juventud, ya la tristeza llegó. Bonjour, tristeza. No verás nunca más el atardecer en mis ojos, ni podré ver la salida del sol en los tuyos. El amor ya se fue. Ya ese calor que irradiaba nuestros cuerpos en las noches frías buscaron otros rumbos. Ya la risa fresca y contagiosa que compartíamos en cada beso es solo un recuerdo bonito en nuestra sala. El amor ya se fue. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that were burning. Amiga, no dejes que te abata la tristeza. Si el amor cerró una puerta, no era el verdadero amor. El amor verdadero es aquel que se comparte con el ser amado eternamente. Es aquel que abre las puertas internas del corazón. El verdadero amor es aquel que en una sonrisa compartida te sube al cielo en un abrir y cerrar de ojos. Es aquel que llora con tu tristeza y ríe con tu alegría. El verdadero amor es aquel que une sentimientos
positivos en los corazones. Si el amor toca la puerta de tu corazón y no la puede abrir, este no es el verdadero amor. Déjalo ir. El verdadero amor llegará a tu vida en cualquier momento y donde menos pienses, para quedarse a vivir eternamente en tu corazón. Si el amor toca la puerta de tu corazón y no la puede abrir, ese no es el verdadero amor. Déjalo ir. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Acércate, bailemos una vez más. Apriétate suavemente a mi cuerpo y déjame acariciarte dulcemente con la mirada. No pienses nada, solo déjate llevar por los acordes melodiosos y tristes de la canción de adiós. No digas nada, solo mira en mis ojos la tristeza de los atardeceres tropicales. Tómalos, son tuyos. Solo te pido que lo guardes en ese rinconcito de tu alma que me pertenece. No te pongas triste. Sigue bailando aferrado a mi cuerpo. No quiero que en nuestro último baile tus ojos se llenen de llanto. Vamos, sigue bailando. Quiero ver en tus ojos la risa y la alegría de los buenos tiempos, cuando nuestro amor florecía cada día una vez más. Por favor, sigue bailando, aunque nos mate la tristeza. One more time for the good times, for the good times.